Malangbana homduna purai nangi sahom ama haksangda tu chungna tanarui nangi maikei tamna ne lugani tingkhang lamhangnagani lambi kiruba leite hakchangda sokliba dafam singsigi hidak oire nangi saktamna thiribane nungsibagi omor pambi hauramle nangi thamoida karam tawna heksiba Phirepa mafam sida laglibasi magi thamoi puba thangma ngamdana kaikhrabane mama na aroiba mit uisalamdai hairami nason pikna mangonda imagi bungo imalankhre adubu haihauddre manade ima aisulankhre imagi mafamda sanskar loikraba tungda mamagi atok nungsiba wahaido nakongda ninduna tarakpana ma khangba lakpa ngamdaba thamoi kairare pothapam khangdre tamna na hek magi manak sangsilakpaga Phirepa masu mabu ngakpidauba misak ama mamangda lepare mabu ngakpinaba ngaiduna leire matawgumna masadu saru amatta yaudabagum phadrak taduna tutharagle tamna Phirepa mabu ikhangkhangna paisilaga ngakpirei adubu manasu ngakpa ngamdabana masu yauna phamtharakle leimaida Animak tu pulap na pamthaminei nong na pumthom laba sumang mayaiduda tamna makhulei maida ngaklaga Phirepa magi asukai ba phibamduda hina kapcha kaino ahing nong yaisida asuk yam thengla kansida nang toisa kaino nang mungaura bro kaina nang tarisi Phirepa makhong nam ama sangna tingthui nama amana konsilaga makhut ani changduna tamnagi makhwangduda tap konsilai aduga apikpa angangumna tamnada upsiduna kappaga leikre tamna masu tapna Phirepagi makokta nanthabire Phirepana sariba kok wariba pumnamak loinamak khangdrabaso khara makhaidi khangi pulapna hekchot minare nonglaktuda animakto yengba ngamdaba uhaidaba Phirepagi phibamna masu kapthokle tamna ayang ware tamna aisi ware Ay laisidi nangi awapato ay susarugi hage nangna kapase ay yengdiye nangdi sauraga dalaiba na sapakchay nangdi ingonda pagi torga karim kathay na bato ni hina nang mali nangna kapasidi nangonda yung pagchade Phirepa hina china tamna da konsilaga laikre asam na mikup kara lairabatong Phirepa na khonjal thokitraba matong tamna Phirepa bo masadagi lauthoraklaga makhut ani changna chuba nakan da pairaga michana na kaidorage namakse aina loina thokanbani pabong na waba boris na kappa ay yengba ngamtre noi mayam ki saktamuraga ay mikup amatta su pothawa ngamtre ay se foklamdrabadi imasu laibak thiramloi ay ni imabu su laire bak thuna yaukinaba kairak sabiraga leramle Hayone, ay sibu paribra. Ay siliramdradi kanam tawaramay. Nang su imaso, bariso, pabongso kanam tawaramay. Kuding magwaram loidabani. Tamna Phirepa bo thimlai. Imaso magi matam loiraga chatkibani. Nang nathokan manate. Nang liramdradi ay sunungsiba masak khanglamoy. Adugan nang liramagine. Ay nahingpagi maram suphangbani. Aina punsida machu thokna hingba ngambani aina wahaliba nangbo ai rimi khudingma wahanba khak haibani ai hoina sikrusira ai sikrura tamna Phirepagi lengsum da pairaga kaino nangawraba kaigi haida bairino hagolose manu changasila nongna loin chotleba nong siam kansile hagoloba Haidana tamna Phirepa bu chingkhalagle masu tapna sona ugalai ishon sona pangal yauda tamna da sauraga mangol ka khalagle Phirepa bu imung da pusilai magi ka da samduna changminare machum tap tariba Phirepa magi masado taithoknaba haiduna phian khoktagi akang matawel duma lautharaklaga Phirepagi masamdu taithokpirei mamai ngaksam du so tap na thoi Phirepa tawel do tamna dagi tapna lauraga ai dai thoke nangsuloin chole fiongoro tamna Phirepa da chingna yengi
Yani ay kono honglage. Ay kaisu tawdi. Se taithoomo. Ay furit nang nohong mayaba thirake. Ay kay pabunggi achongba nang nohong mayadawba yawri yenge. Hairam laga tamna kaadudagi thorai. Hangdokliba thongduso pona thajinkre. Aduga amuk changaktuna fiandagi ma nohongnaba fi fanek lawraga thorai. Machina tumba mamagi kaduda changaklaga mafi hongkre. Almira upu macha ama leiribado hangdoi. Mapagi furit fi thambadudagi furit ama lawthorakle. Khar chawbam khallaga adu paiduna kada amuk changai. Phirepa achotpa dress tuga phamangduda lepaga mamai ngaksam makok tawelduna taithoklami. Tamna su changsilaklaga phirepada furit topi. Si chabra yengo natradi ingsilaklani. Phirepa su lawkre. Tamna su phiyandagi ising chup tawba langzamgi machaduna achotpa makok to mirror apikpa machadagi mamangda lepaga yengna taithoklami. Kadu su yamna pi. Phamung machadumaga fiyandumaga thambada space kaya hanglamde ichin chilli ifun fulli. Phirepa su koile leraga yenglamlaga aroiba meeting do tamna da tarai. Maning onthoklaga lepanina tungdu khaktani mana uba. Ngaksang maida samlangdagi tarakpa nonglikna tapna tapna natharakpadusu ui. Isang sangba masamdo kanganna buhonaribadunda mamit kyupte ma yengba. Khongdagi yengkhalakpada maithong utrabasu mabusu matpani. Mikupsida ningsinglai. Adu ngai ningthau palingi matamda ningthem kaya konungi achoba thaugai puba kaya khudum channaba ahingda laibar oina thabi sagen bising. Magi irai laithokpa punsi lanphamda nongdambana laibar oina tharakpi magi thamoiba phajindawbi lairembi amara chingnerai. Tamna su phirepada furit to hongba thokraba haiduna khangli heleksilakbani. Yamna thuna phirepana naksilambana mathanungda pulap hinglaiki masa pumbado. Phirepa masu tamnagi makhwangduda ikhang khango mamit khap inak nang namichane ngasin ihan hanmani asuk nakna lepminaba. Tamnagi mipaina holakliba sorgi makholduna hina phirepa mangonda nungsi sapu amana kanna humjilakpagum mihulgi dak dak songba khonjelna nilai. Ingan ngana michana zaramba anido khamut mutkiba maiduda phirepa magi thabakta ikhang khangna tamna makhut ani paisilai. Tamthiba apam nungsigi ihulni nongleiga bo pangkhak oi hainaribani. Asuk pamjaba asuk nungsiba mahaktuna manakta nakna leptuna tathak michana khibada karamna mamichoiba ngamluni. Aranba khongthang oikini khan numit chupa ama jaksina thangsaba khongthang do yamna laina mikup amadasu thogai biki. Kansilaklaba nonglikna jinga mathakta tarakpagi khonjelna inin nilli. Apikpa laira khangpoksangdo musi maingal lakta thamoi ani so amatta oikido. Khingakliba mobile gi vibration khak oiba ringtone duso nogliki makholna takidre amatta so. Phirepana saksa tringi thokhranga hauzik phawba halaktabaduda leiba yaramde. Phone phangi paidabane tamnagi manaktabu chatlamgadra haina asawbada loikrabani. Tamna ne hek moi anigi marakta lakhibadagi ahing phawwa ma ithina pothadre. Tamna se phirepanaga khanjabane phirepa se mana chingduna pokhidra haina mahusa mana tamnadagi chingthorakkibagumna ngasi nahongnana ningsinglai numitto. Phirepana kauduna suruga unai. Master loiraba tongda masa-masagi profession ihan hana paina bahorakpa matamdani. Surusu suti thorakpaga phirepana suti thorakpaga matamdani. Suru phirepana unasi pakna hairaktraga ikhang khangawdana hairakpaduda harauzarami achauba sa magani laklibase. Anidu hek unabaga wari hek hongnade atopa awanungai lairik tambagi journey gi matangda wari sanai. Coffee amamam thaklaga adugi matung phirepana tapna wa hongdorei. Wase mayek sengnadradi nungaiti haidana aina nanga unaba pambane. Nanga igagi maraktabo mayek sengdaba leibrani. Hozikti nang ay mating loin charani. Phirepa, nanga igi relationship continue to wayaba matam oire. Phirepa tapna. Suro,
College matamda akhoi ni he sing tammi faude makha tana khangna kumse haikibado nakoina na ai nanga nakna pamda bangini suru sakpam khangan hanjilagle phire pamagi apambado khangan ningbana makha tare nangsu khangiduni ai longa misak amani makha tana ai nanga loina basu pamde matamduda aina wapumna mak haikibadabagi maramdi nangna diff thing khara tawbaduda career mangadrana khanbani aina chapchawa pakhum pikhidabasu nangna amu wantha amu hospitalize tawbana haiba chumde khankibani hawjiti wakal fazana khanthaba ngamnare natra aduna hawdokpa matam chare khanbani aduga handak changbadagi su pakna thoklaroi aigi nupidunga naksinaraga inaw nona mari ama sangat ke su khalle ai mabu kawthokpa ngamdre mana lawkhraga hen ai yamna regret chare nanga ega naksinakhiba mari dagide maga ega naksinakhiba na henkre ai nangi mata manghan mapamde nong fadok lamkhangda thengnabada harau harau kaungnasi asum hairam laga firepa makata na phamina ningdaba matawum hagolaga chatki surusu ira thangna tumina lefawi shuro ningsing sumsum kalakpana leitade aduga amukso ma masak mataw fazaba nupa ama ubada mamit ngawi ithak irangda chatpana luhonglaba matung phauba anawa model masak mataw yingba nungaiba irang tawba actor producer dress designer kharagasu loina bayamna langba tawi mana firepana khangde khalabasu firepana de loina khangi adobu nong matawa hairamde maramde mana surugi punsida changsin batan kibani surugi kusida mana chatning balambi da chatkisanu haina leithoklibani suro phamung apakpaduda amuk chep amuk hip tawrambadagi tumthakre nongalamdai pung ahum khara helakpa dwaini tamna chotpa masamdo kangphatta tumkibaga makokto ham lai chi aduna makeup thorakle masamda makhut namanana chep oina sangna haidoklaga kanganna bonai perepade hojiksu phamung machadda ningaidana tumli numit masing yamabani madi tumba chaba mathong maram khanglaktaba tamna sogolaklaga masamdu kangannaba sum pairambadagi chap among makhut lepaga mangduna laikre ngahak mikop khara tarang amada lairambadai phirepada amu onsilaga yenglaklami phirepa magi musin moba pisum santak tawba laibak naton sumag chimbal kan lauba chero adagi khawri utong loina mak hek sumatli haibaduni pangtheima tarang chatli thagai singna saktam do ubada wakal khanthaba ngamdaba khaisumki matam amada phangningna phangkidaba nirasu pibikidaba magi hakto ngasi samas noknagi haiduna thoraklaba kan matam sina henkraba kanda hapchilakpa hundokpa sangamda hapchinjakibani magi phigawda pamjena phirepa sumakhuna tamna marakpada leramdabaduda mamin iphangphingna satpangthorei tamna na phamma lerambaduda khitanggi taptharakle sor tapna hontharaga hangai kedore tumbe yadraba yamga lamkinida pungse kokse kangu yadaba hairaga mamai khangtei theiki phirepa khitang mamonai ikaibagi michanaba ngamdaba maongduda aduga amuksu lagnarei wa soirene sam kangu yadaba hayo kho kangu yadaba haidi soire hawalakle masu ingbani na phaizubdusu thadokningde khwang phawba sopi dryer pro kanganbi mai sula isibo thokangala loire kaine dryer no lairabi paning thogi princess nina dryer su leite fan su leite amte leite aidi leiside amta leite kaina tung onsila one dude kaige mantra matawge samkang hanaba yarni nang tomo firepa tamnagi pambom do sat pairaga maning ontho matagum ingit tawi tamna su maning onthoi phirepa makut khutsa singduna pairaga tamnagi masamdo khar sando kumna makhutna phrang tabli kanthokduna paiduna sana birami chikliba makoktuda so massage to birei paiboina boy phamung de kumthakhraga phian dai fadi akangba mayalamido amuk lauraga taithok birami suklep taba nongdo hazuk su patra tarakli dringa mathakta makhol tari
Ichik chikpa hingduda anido ngarang wari sathai. Soidana nama tare na sado. Ngarang sufana thenge. Nong na pungchot hek chot kiba. Sam sisu kangdana ek tongkre. Ay sisu fatmandre natra. Sauning amdaw sa ure. Chayin na bala aga chayin na rere. Naraga di itong kagway kaine. Isaw sa tawning ang gani. Mayan rito bangamba misak ni niyam kangkre. Tamna fukaw galaglaga kachin na kiliba battery fan machada laurure. Pire pa na among makutagi tak mulaga. Tamna bu fanmanduna chotliba masama paduda humhanduna kanghanli. Ngayak asum tawbada gidi kangkre mapung pana samlang duso. Ingli kak tawba natana. Kara di ingi. Nakuk sakwa faradra. Ngaktang fiyan sa thara kangan gisira. Mayarinda kok yam ka na chikpasunati. Guli chaba nungaiti chararoy. Fire patamna na yare hairakpadada fen machado amok hanay maphamda thamlure. Magi maong matawda tamna ni ikay hanggoybagumna aday tawfung khangdabagi khuzin siklaga sanabada fire paso uraga usinna kidre. Phamung machida famtharaglaga tamna da yingna. Yam galle ngaktang gatungko. Aini tumba yararoy. Kaige tumba chaba timing khra onay handakti. Firepa tapna sonthangna na kawi. Tamna. Ay siyang fatabra. Tamna itap na hangi. Ato na mo kay ningsangage. Fatabra sumalagpa. Nang ginafam na kakta na tida. Ay na isa yang falamdre kangisi. Kana-kanagi mafamda dude. Imaga pabunga amadinanggada. Magi mafamdadi karamba ma yumda lehauba ma pire pakhangi tamna na phawriba khuding yumda lehaubi magi thamoida haptabiduda kalaksa magi maramda aroibada hekta tarakpa tamnagi wangangni firepa tamnagi lengsumda khadang thamlaga pamuna konsinbirei aigidi malaite nangna aigidi khuding makni aikhoinigi marakta 3% amagi wapusulakano aigidi nangna loire Aibu themba malinda aina karam thazadawriba thazabiroidaba wa ama oibada kangtho ningkidabani chimbal siso kangthokpada matam changki fire patamna gi lengsumda thannamba khadangdo masa non khalaklaga lagthoi aduga amukso tamna gi lengsum ani do bairaga punna hipthai maiga onsinada tamna gi tungda mana yingna mamhon tokse adai amuk longni hippaga kangkhal mataktuda yingna Nang ay asumna wari sanaba fangakani de thazabagi wangmada leiki. Nang na igi punsidagi chatkiba mikupta. Nang sa ay na kay amnung shiramba ay tapna mayiksing ay. Nang na lapkrabaso nang ga igi aroy ba kay ay ching mangam kide. Aduba ay so nang ginanak talak mangam kide. Nang na aroy ba kay amagi lakpa mikupta ay tuwi na ngay ki. Ngay angaw manonglay amana tayon na balambi amada pubiki. Ay na nga si Pauba, aroy ba check magi maramda, kang thorok jibaki maram sulay. Fire pa maram kang labaso, chimaldo dagi anaw bawahi na hirak pataning mana. Karamba maram. Tamnar sa chum na long na hiplaga kang kalmatak tuday yingi. Ay so nang munong sikiba na, kay na bahay ba sikikiba ni. Nang ga iga haksang lap na krabaso. Ay sa nang giloy na biuiri haiba. Sumnagi maming kakta ngay na ba marisina. Nang munong sisabada kay baligti kanki. Nang gipaok tabada ay nang mukanagi so ihalloy. Ay gihagmang drikanda tonggal tam na laki. Adubo chang sin bangamda ay upay lay talaki. Kaya ragti ho nakida ay so. Nanak talak pa. Nang gapaok pong na ba. Adubo nang giasaw basaktam na Tati ay busay birakatrahay na. Tawna kang mangmangki. Asi haiduna numittugi chainado hozukta phaurakpagumna pirangsu nantharagle phire patamna na naton iphunphunna ngangba wadada cheptuna tamnabu yingle tamnabu mangolomda onsilalai mapidusu ngaside nungsina pena taithokpire aduga amuksu mathanungda chena konsilaga laipakta nungsina chupire nangna nongmata pena kapcharo haina tingthokpiraktena warauriba aigi thanungse Kana amta da sinakiba laytre. Nangi oiri.
ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗ ꯇꯥꯞꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯀꯐꯜꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄꯗꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯔꯛꯆꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯝꯇꯒꯁꯨ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯅꯪ ꯎꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯣꯅꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅꯤ ꯇꯥꯝꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯘꯔꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯡ 3 ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯆꯤꯂꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯡꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄ ꯇꯥꯝꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯦ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯉꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯟ ꯈꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯤꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯁꯔꯥ ꯁꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯉꯩꯅ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯂꯩꯍꯟꯐꯥꯎ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯁꯦ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄ ꯌꯦꯠꯂꯨꯗꯦ ꯌꯥꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯩ ꯂꯣꯟꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯜꯂꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯕ ꯃꯤꯆꯩꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯤꯆꯩꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯌꯧꯍꯟꯗꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯩ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯔꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯝꯅꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯐꯣꯡꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯅꯤ ꯇꯥꯝꯅꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗꯩ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯃꯤ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯅꯤꯌꯦ ꯅꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯁꯨ ꯐꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯆꯤꯌꯔ ꯑꯇꯦꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯀꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯪꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯨꯝ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯠꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯤꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯨꯔꯝꯃꯒꯦ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯁꯨ ꯇꯥꯝꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯀꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯠ ꯃꯨꯊꯠꯈꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯅ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯝꯅꯥꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯡꯖꯜ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯇꯥꯝꯅꯥꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯉꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯍꯧꯈꯣꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯩꯅꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯗꯤꯛ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯦ